Nos a reuni cu e sindicato di bombero, un reunion sumamente positivo, un sindicato dinamico cu kier echt wat progreso tambe pa su miembronan. Nos a toca diferente tema, entre otro un comision cu nos a caba di instala cu ta bay explora pa con por introduci cierto proceso nobo na brandweer, manera traha 24 ora pa dia den un ploeg vast. Pero tambe nos a toca un audit cu a wordo haci pa con nos por mehora diferente puntonan cu ta toca personal, cu ta toca na material, etc. Manera ta conoci, den presupuesto aki tin un aumento atrobe pa sindicato, pa brandweer den caso aki, cu ta bay duna nos e posibilidad pa cumpra mas material pa nan, entre otro un ladderwagen, cu ta algo cu nunca antes Aruba tabata tin, y e ladderwagen aki obviamente lo bay eleva seguridad pa un y tur cu ta biba akinan, pero tambe pa e bomberonan mes. Banda di esey tambe nos a touch base riba e proyecto cu tin pa renovacion di Post Oscar na aeropuerto, cu ta un proceso cu ya caba awor aki e detayenan ta wordo finalisa hunto cu DOW, brandweer mes, sindicato, pa di forma ey dentro di algun luna e trabou aki tambe por inicia. Hopi positivo y manera nos a bin ta cu mayoria di sindicato, un bes mas structural, otro luna nos lo continua cu e reunion fructifero cu e sindicato di bombero.